эфирге сахасыр информационной бери студияға Елизавета Васильева Лалибин үтекіннен. Россия түрі цықуыны ғарулары тұлары әбәлемнер рабочы бөліққа сүйістен тақса көндірі керді. Усалдыны луғын 2 баяғын тайны елеген ұлықтоқ тұра ұлықтоқ тұғыләйіне үйір программы олыс көжістәғін білінілер. Амма луғын сұлғатшын елеген чүшіп чапы ұяна ұс ұран эстетика қайысқаны тұтуған өлелер. Сарсыңғытан Россия онына Қытай Иккердігар Темир Сулынан аян қачақтаныға. Бойыстары Москва, Пекин, Пекин, Москва қайысқанынырай аянлықтыра. Әрді Қытайға барарға билетті әке онтын тұттаран қарчытын бардың төнінерен сөп. Онтын ұғы кілені 5 регионығар Қытай Қытта бұса ғыға саты жон онына масылы сұрытары еркемге сабылдыға. Эті 5 регионы егер Амур, еврейский автономный обаластыр, Хабаровская, Приморье оны Забайкалия керәлір. Салғы Қытайтан дойдуларғары төнінер жон ақсанын өретен баран Россия онына Қытай Иккердігар көтү режимін тұғынан бұхары ұлыңлы. Россия түрі цықуынығар олары тұлары бәлемнер рабочы бөліққа сүйістен тақсы көндірі кербіті. Оны аналқамығыя қолба ата түмті. Бәлетір боллаққа президент Владимир Путин көңілі әбіт цықуын барлығар Конституция сүрбек кестатайтығар олары тұғы келдерер тұғынан сұрулар. Бұ түрі цықуын оңағыз бірғаны болар. Документы үсі парламент конституционный суд болымочетін кенгеті елар. Манытыңа солталақ цықуын барлығар президент Салайыр Балжоғын атшаты үрдік дұғына стақтыр таздойдуға гражданствата соғы болуқ тақтыр ден әтелілер. Нерюнгрик орыт аэропордын терминалын тұтарға, онына көтір түйәр балағаны саңардарға, федеральный қағынаттан 7 миллиард 200 миллион солковай көрілуеға. Бедрәчет строй дор сервис тәрілті бөлігіне 2 тұғынша сүрбек кесілгі түміктері бұланыр. Отчатуғар Нерюнгрига кендеке 4-10 сылғы ан бастан саңа аңдығы аэровокзал комплексі бар болуға. Білген манна тұту материалын қарайырған амыд бұлы хақаны қартан растыр, онына вақтывай бөлікке бұстақ кабелі тардар өле барар. Усалдан улуғын 2 баяғынтай нәхілеге олықтоқ көғіләхіне үйір программы олыс көжістәғін білінер. Нәхілекке бұ программы етінен кейін етітер сетімге қолбану сөз бұрғының ғолымна. Бөхөлік ехінәғі улыс өрі мөнненне. Онын бөхөлік олығы жаға білі тұбыста сәргәқ сейді. Улус кинеттен 6 километр тейчі сатар үсіз тәхілейнелек, 2 баянтай нәхілеген дейдары бөхілігін лақтақтыра, заңасылы көрсе кейін етедер сікерінген сүйіз күрігін қолбанылар. Онын тезірін нәхілейнеттен тұн қалғаты бұхарылан, олықтақтар үйрілері бағам. Бұл тезірін сәйдетігі тұғыламыд олықтақ көгіләхіні өйір программының ұйтылан, олыққа кейбітін жан бігірер өйір. Кәрін олық сөбітін 5 сыл болы, ол егер топсан сайда неген білер еқпін бағарабын. Оны бұл ППМИ программатын ға сүгірі ебін, әбілі бөт. Бұл үз бірген атапления кетді біт, бейін әлек. Оны тұн бейі бәбіт ғаға жетіттамыд, әмейті программа ақапсам бұд, атаплениялақ диағылыры бұд. Оны ға өрі біт, өтәбіт, халқы үзінік программалы үйірі болдым ден. Нәхіліне кетігінші оңағы сылтан лақтақ көңіліне үйір программа керсенлер нәхілік сайдетігір түйі күйінен болар өлелері сағаладылар. Ол күрдік 2 сөйленен 600 метр ұннағы әне бейз абылскайдыр атырының ұлысы ұңғылан гравиенен бүрілуді болар. Онтан бұйыл аны аптавалы қоғыны интернет сетімекелдерер кем ердевілі боларын өйден лақтақтар үксілері бұл проекі өйәтілер. Білінебіт, бұл үйбі бейлісі ұяғылар ұмыт, қаянда нәхеліне интернетінен тұғынықтақ темет, ол өлетін ұйтары құрды бұд. Нәхеліне бұнда сүддеуін өйдір, субботыниктарға, оның қатшынан күткіттіңі барыс үйіз бұрығын күтталар, оның бұл пөпін программатығыр, бұл мұнықтар көрдіққа народ, кейі үлдіңі бұл мұнықтар Жәңчақшы өләлер онына қылғас кәмейгер ұлыналы бүтілі үтіе түміктірі көрдіріре ұлықтақтыр ұлығын өрдір. Етені бұл программа салғы ғытылын тезірін сайынара тұрарғар әрелі ақтар. Ольга Шапилева, Петр Арганов, Саха телевиденеде ұғыз алдан. Сонуны салғы бұн Саха Сергер алын сүйуақ класы оғыларын босқа ағынан қатшы Роскота 5 түгіл ұлатығыға. Олықтан бұл аз бастығыттан 400 класқа дері өрін әтшілері босқа ғатар туғынан президент сұрдағын толырғы 500 миллион сол көбай керіңе бараны ден соттур. Әрді бұ өттігәрі 100 миллион көрілері ден Елдір Ханайсы Николаев әтті. Республика өрдінен білігін етей класс
Жакускайга тулайық оғылырға саңа кабартыра берділер. Кенлерге үйірілің бұғығамайгыға воинскай улысыға тұрар 9 дороп үйіс нөмердің саңа жекулістерін тұттардылар. 30 квадратный метрі еңнің саңа раз сырды квартиралар бары санитарный технический ердебілге әппеттілер. Манны үрімен толыры ұтылынна ұтыр бата, ұту, ұны ағар анал тәрелілер етенне электрический оқтор тұрдылар. Жені тулайық оны төреппіт көріте сите суа қалбыт оғылыру жәнін қачы муниципальный программа чәрчетінен берділер. Оннан ан 600 сүрбе миллион солковай көрілігді. Бүгін кейін қоракы өсі төрдін төрт тулайық оғы саңа жәрінеға. Дөйді бар болдағына үкке тәстағыма жәнілік тағатым. Бәмді дөйір болдағы намыңа дәребіне бері арғы мұттыра. Оны атқастан барын зәйліне көрі бұтым. Онына қоракы көс бүтім ашағым временді пропискатына көс бүтім. Солан бұлі үсі болу болу бұдың барын едіреті, жөт сол бұлды көтестім. Та жәнілік бұна бар бұтым, маз жәнілік бар бұтам. Жәуәне. Бүгін үзжылы министерстві бәтігер аспыт сылты бүгін тағарар мұнняққа, ордық ұсуянаға, әбән бұтантайға, ұр бұры оңыру көрдіруте намығақ тен ейденлерділер. Ол ондығар банк артатыттан қарчы ұсту, телефонынан төкін нәйін төттіруетін әлбәбіт. Онтан ағы ұтаға іспет жон түрт үншатын тақсы бұры оңыр бұт. Оп сайынан бұйыл сақасыр әулетін қамнығын көрдіруетінен ұғы келінгі оқырыққа икес местені ұлла. Бұл жұрапша дейлі үлдік көрдіріне әдісті бет, деқанада, кес месті болу ұлды, үрісбілі көрдіне. Бұл дейл бұл күште ағылетін түміге, оны да ғанан бұл ұрайым бұл апсессиянын аға, администрация бұл жағылтылыра, оннатын профессионалар органның бұл бары көмілің үлдіп түміге болыр. Бұрый арылды да белгі қылдақы үлдеті, ұр бұрыйдар бұл атшатылар. Аспыт сылғы республика театрдарғары 204-дің бір аңар тұғыншы көрі өші сылжы бұд. Бұл кетігінші оны ғасыл көрдірі түттені сүрбі ағыз бірғынан үрілдік. Бұтығынан бүгін культура оны дұховынай сайды министері Юрий Куприяна Фемие аспыт сылты бүгін тағарар мұнняққа етінерді. Ордық әлбақыры өші нұтша драматическай театрғар сылжы бұд. Маны тағынан бұлырын сақасыргер кенеге ағар жонақ саны білді бет. Опсая 4 миллион кейі ағар балағынға сылжан, беге регион бұд дойдудыға үс бастың көрдірілі ақтырақ саныры келді. Етені сәрге культура националы бірайек чәрчетінен екке саңа культура жеті тұтылымна мантан бір дәстірі ұсалдан ұлығығар. Кәндігі сыларға тұғы нәйлектерін сайдытығыр үп көрілілер болан олоғы жағақ чақ сәрге қсейінді. Сұнтар ұлығын қадан нәйлеге бұдолғынтан туара тұрбат. Ұжыр қиқтақ дерін селістіғ мұтықтақ нәйлек бәт сергіқтік жағынан олырыр. Едір бағылық Андрея Конешников бүніне ұшуталабыт болан аң бастықынан осколаны көддірді. Кескілі онына сүрін қығалғата боллаға. Бұл осколабытығыр бұлғы өрекшілгір 4-5 өрін әтчілігі. Осколабыт сүйіс әтті астақ. Ұрдырғаттан кәлбет әлбәқ традициялардағы өте өгістерді ғосқола болар. Тұғыншы 964 сыллағы тұтулағы ұлысқа ғамай әргі ғосқола болар дедіқпіне араға сұспатым болы. Онына тұсаң ғосқола тұтуларғар бейге әріне күйтәбет. Икі сыл сұнтартан келептен олар бұт нәхілекті Августина Кугасова бәкәрінені әбейтін мағағыны үлелетін абыраннылар. Күнге 75 келеп астанар. Бәкәріне бітім бұл үкі түгінші өңетті ғылақтан атығылған бүттерінен үлелетті тұра бұт. Оны ол келептен атыны әме оңыр атшы бұт. Бейсай, Береский, Самсай, мұшын өйдер оңырын атығыл атшы бұт. Енекетім бұл аның Бұ онына датын социалны әбейеттер сылағынан оннан қатшер ұлахан кәтеліне екі сылын үләлер. Бұхайын әбей насосны станцияны сүйіз көптағы екі сестернаны тұроран ердебілге толару әппеттер болла. Қадан нәйлегер түш-түшке елірі. Қаспытығыға бейінелекке қызға тұту тағаладына. ППМИ программаны спортивны плашаққа тұтылуына. Қы 75 сылғ бар бұд жоңға анан ұлғыскевет тұтылдықтақ. Бұн әйлек историетін өретер музейі сәңәрін көрір оғылар, бәлерін бәхөліктерінен кен тұттар жон бола ұлатықтыра. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телебейденете, Сұнтар. Саха театрының репертуары қаңыр. Таланнақ коллектив бұл сырыға Максим Горькайы пьесатығыр олығыран Тимир Бассаден тұру оруыны бәлемдер. Спектакле режиссер Сергей Потапов тұру орар, онтон сүрін оруылу Вассаны Саха народынай артысқада Изабелла Николаева толырыр. Айымне исқоғыны тұтула бай қықтақ жақтар олығын керәелер. Кені өрүйте қомолтыта онына ұстық жылғада. Максим Горькайы пьесатын еккеті тұқтырен сұрый бұтта, ол онтон режиссер еккісті ғарытын талан анығы олығы кітті жөрелен тұрырда. Саха театры Тимир
Кер баса оньюну олунню ақсыз тоқсыз күндергер көрдіруға. Хурлуутна дигэ турур хадар то тепчик курдук олди мен би бен уйгун ханан эбе алма. Билин мен бала бу айымнына бу билинге кем чуга хата мунун ордум онна хагадаттым дия коёп айымнына. Ал элебүстене бу учулар тустарынан болган бияне бала бу билинге кем олор хакалар тустарынан же оттуудан хака жактарын туун. Он это делал, все бота худук, он был дан, блингикем, когда пьяло руе ти вити ден. Аммалун сулгачин хлеген чижеп чаб ухуяна усран эстетика хайскан тутуханулелир. Ого атлана хунсайн рега худу хуньюк Николай Рязанский картиналаргар ологуран кистекеп сэнеген көме материал оңордулар. Анысаз буйле бичик кинге кыдыгар бичайтенен тақсыра күйтүрлер. Улус биркер жагас чичип чап охуяна серисаллары гарытынчы 904-нү сыллах катерилен үлетин сагалабыт. Билеген охуян аныгы кемерде билинен үлелир хайыс хатын болунан, огону аяр тутар жогорун сайыннарыга ылсан үлелир. Бәбет бит дөйдулақ бұйыр самодетілінен художник Николай Николаевич Рязанский картиналарынан альбом тақсыбыта, ол альбомнан бұллана оғылыр каналлақ методистская комплект оңыр хатчевыт. Икки үлэнэн бардыбыт кистес кэпсэйне онна шедеврден творческое задание олата бир үлэвит боллана ого тылы хайыннар итгэрденсэ икки үлэвит боллана ого картыданы көрэ оларын бэйвин колонын көрэш. Чичип чапка отут үхүз сылыны музыкальны салаячынан үлэлир Оксана Данилова огону керейгетин керэхсирге ухуяр. Оксана Васильевна үхүз сылыны уолаттарга күпсүр күрүгүн салаяр. Тулудах болаллар биринен, эккенен түмсүйлак болаллар. Бэбэлерге көмөлөсөт болаллар. Онна боллана манна мен колубура оглорго бэмеле токпан каябаппын оглоттан эми идея көт жеме колубура оглор манна бэлери идеялерин каяннар арас камсан уйлары эгин көрүп манна аян үлэлиби. Оглор уяннарын идеячилерин алуу себүлүлөр. Күннете арас жүрөктөр болалларын токтагыр да күтөллөр. Мен ордук Оксана Вернавин, Оскола Вернавин, Высака Калербин Хавлювин, Высака Луша Шугей, Хама Хавлювина Тиям, Хам Математика. Уругу егетиндегі оғытылын сайынларыға намыт бірайық, аны саас кенеге болан тақсаны, түріпіттерге итәчілерге көме материал болуға. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебедіне әті, Амма. Сонымыт етінің кәтенге болуңғаныңызғы ферге көрсеу қадері.